Mut a ntes libim jéé nyemede. Di nla kobol i ngén ini ni kal le hala a yé mut a ntéénga nyemede ndi a hoñlak le a ntéénga mut numpe. Di nla ki kal le mut a yé a yi i yom i ntéénga nye, i yom a mboñ, i yom a nlama boñ, ndi a ngwés bé neebe le nyen a yé njom, nyen a nyi i yom i ntagbe, tole nyen a nyi i homa maliga ma yéne i ke ni bisu. Mut a ngwés habé pot maliga inyuule a nkon woñi. Ndi kii i yé le ba nyil banga mut ingéda mut a mpat koo i séé? Ingéda yom i mpémél mut, i mut nunu a nlama bénge ibale bo ndi nyen a nsuu bé i yom i. Jon mut a ôm bañ mut numpe nsohi ni i yom i mpémél nye. A yéñ i yi ibale bo nyen a ntel bé libim jéé nyemede. Jon u nok le, nu man a ba ke i lép, a tehge yôi nye njéé. I kel a boma toi njéé i je nye. Jon mut a waa kal le mut numpe nyen a mboñ nye jam i sim tole jam i kaat. Ingéda mut nyemede nyen a nyi i jam a mboñ tole i jam li mpémél nye. Ibale bo ndi a nyi bé i jam li, a hoo bañ ôm mut numpe nsohi. Yôl nyen a kal njéé nye, a njéé ki béñba. Ibale bo u mbéñba bé, kiñba.